Meymanê delal, ma bi xêr. Sima rê ez Anqara ra van ma bi xêr. Meymanê mi kî Almanya der o nika, Munîh der o. Kadir Xocay, Kadir Doğan, hem nustox o, mi sifte kitabê dey Alevîlik wend, kitabê dey kî jê Das Kapital vî, çekuyê çepçî ra kitabê dey tarîf kerdêne. Ez sas bîne. Yanî mi va acaba kam o? Kadir Doğan name de namdar o. Yanî Kadir Doğan jêdîne hem va, vajîne. Mi nîyada ke Kadir Doğan jû mile o, mileyen kerdene hetê Erzingan de. Rew ra şîyo Almanya, weşîyo Almanya de ramito. Tabî ma zumîn dî, ma zumîn nas kerd falan. Sifte mi va ke ya Kadir Hoca, na kitabê to seke mi wend, mi va acaba kamcî akademîsyen na kitab veto? Yanî ez sas bîne ku na îtîqatê mi ser o jû, ma ra jû vejîyo, hem kî honde xorî malumat bido. Raşt ez sas bîne. Tabî ma kî zumîn nas kerd, mi misa ke Kadir Doğan rew ra het domanan ra na îtîqat miso. Lê pîrû de, rayverû de çîyê miso. Ewro kî ma wast ke îtîqat ser o hem Kadir Doğan nas kerdene de, hem Kadir Doğan de na îtîqatê Dêrsim, îtîqatê Kirmancîye ser o qesey bikerime. Tabî mi va ya Kadir Hoca, ma qesey kerime, raa Îmam Uşen, Hezretî Olî, raê Xizir, raê Pîr, rayver ser o qesey bikerime. Kadir Hocayî vake ke na honde hîra yo ke ma çi qesey bikerime bi zu program de. Ewro ma qerar guret, ustina odet û tore û îtîqatê Kirmancîye ser o di-rê çeku sifte vajîme. Ama naye ra tepîya onca program virazeme, çike Kadir Doğan de xeylî çî esto. Nîya sifte bikerime. Xoce, xêr ama. Xêr mîyan de, pîrê mi, lew non to dest a. Estağfurullah, estağfurullah. Rind a? Weşîya to ra ma Heq sikir, ti wes be, ti kî rind a? Sağ olasın, ma kî rind îme. Heq keder nêdo. Zêde sima, Kures ma rê wayîrên bikero, wertê homete de ma nêçar meverdo, tenya destê ma rîyê ma û azê ma ra nêkero. Allah Allah. Wendoxê delal, nîyadoxê delal, ma ewro zonê ma qesey keme. Îyê ke zonê ma nîzonenê, qusur de nîya medero. Na program sifte ra hata qedîye zonê ma devam keme. Yanî beno ke werte ra zonê ma, tayê wendox, tayê nîyadox zonê ma nîzonenê, meqarîye, belkî programê nîyanên tirkî de kî virajîme. Henî yo hoca? Eyvallah, nika jû însan, jû mordem çixa ke zono de bîn, yanî zono pî û kalikanê xo ra zewbî zono de bîn bimusê, yî zon de çixa derdê xo ana ra zon bîya zon ama zonê pî û kalikanê xo de zonê derd û meremê to daha rind yeno ra zon. Îtîqatê to, nika to ke hewnê xo zonê xo de nêdî, to ke mineta xo zonê xo de nêkerde, huyayîşê to, berbîşê to, eke zonê to de nêbî, ti mordemo nêmezet a. Eya. Eya. Coka ez zonê Kirmancîye ser o jêde vindon. Yanî honde ke destewera ma ama, mi ke pî û kalikanê xo ra zerde çitur dîyo, yanî îtîqatê raa Elî û Mehemedî, raa destê Îmam, raa Îmam Uşenî. Mi ke dînû ra çitur dîyo, seke Qemer Arê jû kilama xo de vano ke, yê pîrê mi polîtîka nîya, sir û nefes o. Yê mi kî polîtîka nîya, yê mi eve hîmetê pîrê mi Kurêşî ra, mi ke dînû ra çi dîyo, î verênû ra çi dîyo, pîranê xo ra çi dîyo, honde ke bese kerd, honde ke zonê mi cêra, ez aye an ra zon sima rê. Tu zof çi dîye, zof çi mise ama, yanî to ra vaj. Honde ho qiz meke, yanî malumatê to jêdî ye, ez zonon. Nika pîrê mi, teyre ke jû dengiz ra awe gurete, nikilîya de teyre de çixaya ke awe esta, ma ke honde yêlim yî verênû ra gureto, ma êndî bextîyar îme, yanî xeylê çî ardo jû ca. Eke honde, yanî awa nikilîya teyre. Îlim dengiz o, nika Jûyo ke vano ez zon, o jûr keno, haşa, ez nêzon, ez muson. Ya. Ti tenê qesey bike, ti na îlim, na îtîqatê ma ser çitur alaqa da, çê to de domor bî, ti çitur musa, tenê aye vaze, are tepîya qesey bikerime. Eyvallah. Sar çimê mi ser. Nika ma ra çê Kaloğlî vanê. Bimbarek Xizir îqrar do kalikê ma. Coka çê Kaloğlî vanê, namê xo Mikaîl o ke, namê kalikê ma uyo ke Xizir ci rê bîyo meyman, lazê, namê pîyê xo Kalî yo. Coka ci ra lazê Mikaîlê Kaloğlî vanê. Yanî verde namê pî ra danê we. Mikaîl namê pîyê tu yo? Nê. 11 ebzêtê na ra ravêr kalikê ma wo. Yanî 11 ebzêtê na ra ravêr kalikê ma wo. Ez hata 13, 12 kalikanê xo maron. Acaba werte ma de olvoj esto ke kaliku ra tepîya name bidekerne? Baba, o nê, nika milet namê 12 tenê zonene nîya de yanî. Nika, îşte çira zano, nika an uzay ser mesele, zana? Pîyê mi. Nika çê ma de dayma mordemê nuştox bîyê, wendîş bîyê. Yanî mileyênî sinata pî û kalikê ma wa. Yanî xunde ke ez ke zon, kalikê mi miley bî. Lazê biraya xo miley bî. Lazê apê xo miley bî. Tornê apê xo miley bî. Yanî çê ma de 13, 14 miley bî. Gore zanitena, yanî îyê ke ez nas kon. Mesela Riza Efendî Almelî bî, o mi dî, mi nas kerd. 120, hama hama 120 serre de şî heqîya xo, Konya de Ereğlî de bî çêra. Pîyê xo rê vajî, Memed Efendî vatêne Çirkîz ra, wek unca çê ma ra o, yanî wek alvazê kalikê min o Memed Efendîyê Çirkîjî, wek miley bî. Qurana dey çê mi der a. Kalikê mi Hesen Xoce, Hesen Xoce vatêne wek miley bî. Lazê apê pîyê mi Hesenê Mistefayî ci ra vatêne wek miley bî. Yanî îyê ke mi dîyê nas kono. Kerem ke bidekerne name kalkunê xo. Î name kalku pêrune jû kitab de vezon destê Heqî. A ta vinderê. Bazê ke sira jêde tenê î namê mi ra waşt, mi zî nêday. Mi va ke kitab de ver, pêro kitab ra biwanê. Ama yanî îyê ke îtîqatê ma ra meraq kenê, alaqa danê, î gereke kitabê to bijêrê. Çike zof, zof malumat estê. Ma baw ma nêwanên mi xunde. De hatê wendis ra ma tenê geveşme. Ti şîya unîversîte falan? Nê, nê, ba, ez unîversîte nêşîyane. Nika ez ke wişta mi ra doman bîyane, mi pîyê xo qe nêdîyo. Pîyê mi, ez xona maa mi mi de nêwesî bîya, pîyê mi na çemê Firat de ginono awe ro xenekîno. Allah Allah. Heya. Ginono awe ro xenekîno, maa mi mi de nêwesî bîya. Sar asmî ora dime maa mi kuna ra ez yeno rîyê dîna. Ti demek ke sey menda? Ez sey mendane, qe mi pîyê xo nêdîyo. Ez xona, yanî, serr nêm bîyane, maa mi xo rê esketege bîya. O waxt îşte xo rê şîya mêrde kerdo. Di way, di biray ma çê kalikê xo de bîme pîl. Lê pîrka xo de bîme pîl. Pîrka mi zaf mordema de kamilê bîye. Zaf, yanî, alimê bîye. Cenike to ra vaj ke, Mileyên kerdene? A, îşte biraya de miley bî. Biraya de miley bî. A meyît ke, eke cenike esketege ra jû ke merdêne, kes ke çinê bibû şî, pîrka mi şîyêne şutêne. Onca Erzingan de? Erzingan de. Wertê Erzingan de ya kî dewu de? Na, yanî arê ma û merkezê Erzinganî 10 kîlometre yo. Ra Çağlayan ser o ra, yanî Kismikore, Ergane vanê ya. Uza û heşîya pê zana. Yanî Kismikore, Ergane û arê dewanê ma 5-6 kîlometre yo. Yanî mi ke milên kerdêne, Kismikore, Ergane uza û pêra ez şîyêne. To rê qese vajîne, na îtîqatê ma Erzingan de jêde, yanî jêdîna. Ez naye ra ave, 20 serr ra ave, ez ve Hayri Dalkılıç dewine Erzingan de fetelîyêne. Ya mi nîyade ke Kadir Hoca îtîqat honde quwetin o ke mi va hayret ya, Dersim de tövbe bi îtîqat mîtîqat nêmendo yanî. 20 serr ra ave nîyade. Nika nî yanî. Nika îtîqat heqeten hatê ma de daha jêde xorî yeno ramitene. Ma de tekeya Qizilbelî esto. Tekeya Dewrê Silêmanî Qizilbelî esto. Hîmetê xo hazir nazir bo. Nika, yanî Dêrsim de Duzgin ke yeno çi mane, hênî bizane ke Qizilbelî kî ma rê o mane o. Yanî Qizilbelî, arê Qizilbelî yo tekeya Duzgin de ma rê ferq çin o. Duzgin ke çik o Qizilbelî uyo, Qizilbelî ke çik o Duzginî uyo ma rê. Nika, yanî perda heqîye, Kirmancîye ser o, vatene ser o, cem û cematîye ser o, qe jü ca Qizilbel nêceno. Qizilbel. Uza kamcî ocağın o? Kuresanê. Kuresanê, ya. Kuresanê, yanî kalkanê ma ve kalkanê Qizilbelçiku ra, î Kuresu ra pîya hatê Nazmîye ra amê, î dewa Kuresu ra amê, kalkê ma kî hatê Xoşim Hakis ra amê. Amê pîya uza ca gureto, uza efendim mekan gureto, uza kerdo şên. Yanî jübîn ra zaf hes kerdo. Îqrarê xo ezelî yo, ebedî yo, qaîm o, daîm o. Ti se vana, Erzingan de îtîqatê ma, mi va quwetin o, Mamekîye de hen nîyo? Nê, nê, hatê sima zaf serdin o. Hatê sima serdin o. Çayê, çayê? Nika, nêzon çayê, yanî uzay ser o ez qelbê keş nêşkîn vaj ke, yanî qelbê însan jü Heq zano, jü kî însan ebe xo zano. Ama ez naye vaj ke nika uza tenêna jêde zulum dîyo. Yanî nika îtîqat çitur bîyo zayîf, ez aye vajî, 38 ra dime, milet terva ke o hatê sima de dîya, na hatê de xo de nêdîya. Aye vajî. Vajî qa 38 de hatê ma de qet wa nêbîyo. Yanî 38. Tapike dewlete werde coka ra ti vana. Heyat, yanî ya ma îşte zulum amo, yanî zulum, binê zulum de mendî, xo vîra kerdo, tersê, nêşîyê bîyarê ra zon. Yanî nika ez qusur dîndek nêvîneno. Hatê ma ke wo zulum bidîne, hatê ma de kî hîn bîyêne. Ya. Hetê zu ra kî hoca mi rê hen yeno ke na miletê ma Erzingan de wertê sunî de mendo ya. A het ra kî îtîqat ra, yanî hetê îtîqat ra daha xorî vîyo yanî. Elbet ke, ti ke wertê sunî de mendene ke hen kerde. Yanî ti ke ortê pêsu de menda, tenêna jêde raa xo rê bena wayîr, tenêna jêde kulturê xo rê, îtîqatê xo rê bena wayîr. Yanî Erzingan de jêde hadîse nêbîyo ama yanî alim kî nîya vano, eke zu îtîqat, zu etnîsîte wertê sar de mendo, dayîne beno quwetin. Eyvallah. Ez kî a qesa to bare kon, yanî ez kî o fikir der ane. Îşte vatena ma wa ke hatê sima zulum zaf dîyo. Yanî hatê sima zulum zaf dîyo. O zulum ra zafê tenî tersê, yanî êndî tayîne belkî Kirmancîya xo bîle nêvata, ma Kirmanc mi bîle nêvato yanî. Se bikerî? Zulumo ke îne dîyo Heq dar kemeşe de nîyaro. Nika hatê ma de çinî bîyo. Yanî qa 38 de qe hatê ma de toa nêbîyo. Heya, heya. Ya, surgin murginî çinî bîyo hatê ma de 38 de. Ha, ju o merkezê Erzingan de o Surbahane, o zaman kî ma ewk de bîme, yanî qirdim de bîme o waxt. Ma sera 1978, 67 de amayîme Erzingan. Yanî Hoca, ez raporê dewlete rê nîyada, xeylê nîyada, meclis de kî mi dos kerd. Erzingan ra 3000 teney surgin kerd. Berd mefê, 3000 teney. Ya îşte o 38 de o Kismikore, Maxaçure, Surbahane, Êrgane, î dewî xora, yanî hato ju Ovacığa, hato ju Erzingan o. Ya, ya. Yanî Sey Riza uza ra xora amo, efendim, Erzingan, o pirdo ke vanê da, Sey Riza amo pey guretene. Ya. O pird dewanê ma ra vêreno ra sona. Ya. Hayri Dalkılıç vano, Kiştim ve Bukra ki jiyare de qedirgirene, dewro vire de cem û cemaat Kiştim de bîyene. Hayri Dalkılıç vano. Şimdi nika Kiştim yê merkezê Erzinganî yo. Ya. Yê ma nîyo. Yê ma hatê Pilemurî, hatê Têrzanî nîyo. Ama Kiştim ki dewa Kirmanc nîyo abi? Kirmanc ê, Avasu, Alî Avasu uza rê. Ez Kiştimî zaf rindek nas kon. Bavayê uzayîk nas kon. Şane jara uzayîk mi kelê xo birno. Yanî î bavayê ke uza xizmete kenê, yînî pêro ez nas kon. Kistim ra Tacim Dede bî, orte ram û keremê Heq de bo. Tacim Dede mi nas kerd, jera Kistim ver de, yanî ez yînî pêro nek zono. Buk, bawaya Bukî. Mi nî pêro jû beyta xo de mi pêro zikir kerde, arde jû ca, hîmetê Kurêşî ra, hîmetê pîrê xo ra, pîyê xo rê vajî. Hama nika Qizilbêl, yanî tarîfê xo çin o mi rê. Dayne berz o, mi rê hen yeno. Qizilbêl mêrab o, mêrab baba o. Qizilbêl, Qizilbêl mêrabê serî yo. Seke Duzgin ma, ez na qesa xo de von, jû beyta xo de von, Duzgin mêrabê mêravan o. Ha, nika Qizilbêlî kî hetê ma de mêrabê mêravan o. Yanî bawaya Bukî kî, bawaya Kiştimî kî, qe jû perda heqîye jê bawanê Qizilbêlî nêşkîne vazê. Yê bawanê Qizilbêlî, yê bawanê Qizilbêlî, horîya Kurêş îqrar do ci. Horîya Kurêş eşkera, bîya eşkera, tamur do ra dest, îqrar do ci. Yê Qizilbêlî hênî ro, yanî yê Qizilbêlî hênî qeso de nêmezet nîyo, yî mêrko, yî ke perda heqîye vanê, hardê Heq ser keşê dînû nêşkîno vazo, ez a vajî. Perda Dewres Dilî. Hetê bîn ra kî çîyê vajîne abi? Hadîse Koçgirî de, tertele Koçgirî de aşîrunê Dersim ve dewlete ra amey telewe hetê Qiştim de. Dewa Qiştim de cemaat gurete. Eyvallah, heya. Yanî hanî roza ewreyêne vanê ya, adir birnayene, ateşkes. Heya. Dewa Qiştim de ateşkes viraste. Ya işte, jare. Sey Riza şîyo uza falan, temsilkarê dewlet, hem kî temsilkarê Dersimizû, yanî pîlê aşîrunê Dersimizû amey telewe uza. Yanî tarîx de kî hem ca o esto yanî. Heya, heya, heya. Hetê sîyaset de kî dewa Qiştim namê ho esto yanî, to ra vajî. Teyna îtîqat de nê. Dersimî xo ra, Nurî Dersimî kitabê xo de nusno na mesela ser o. Hata Cemalettin Çelebî rusnenê vanê ke, o, ez vaj kalikê İzzettin Doğanî beno. Hüseyin Dede. Îno rusnenê, jû Aziz, Ap Aziz vanê, nika Aziz Dede. Îno rusnenê vanê ke şêrê, ewlîya Kiştimî puto vanê şêrê bivêsnê. Yanî na mesela kî esta, tarîxê pençeyî ser o. Nika na mesela, ewro mesela ma nîya, a zaf derg a. Ama a hadîse de kî mi rê hen yeno ke îtîqatê de ca ho esto ya dewa Kiştim. Ca dewa Kiştim este. Yanî mi rê hen yeno ke a het ra kî amey televe, coka ro za amey televe. Mi rê hen yeno yanî. Ewlîya Kiştimî, ewlîya Kiştimî ewlîya de hewl a. Ya, ya, tamam. Yanî ewlîya Kiştimî ewlîya de hewl a. Haşa ke ma zayde to nêvanîme. Bavayê Bukî, çê Bukî, jûyo ke kor şîyêne wes amêne, jûyo ke topal şîyêne wes amêne, kefs û kirameta mêriko eşkera bîye. Nika ma nêşkînme dînî ra qesa vajîme, haşa, haşa, jûyo ke xor qaytê dînî keno, beno xor. Ma aye nêvanîme. Vatena ma wa ke perda heqîye ser o, yanî cem û cematîye ser o, qe keşî jê Qizilbelî xorî na îtîqat nêramito. Demek ki hetê sima de Qizilbel, hetê ma de kî Duzgi. Heya. Qizilbel, Qizilbel ke va, ma rê awa ke çemu de derdo sona vindena. Tamam, tamam. Nika wendoxu ra, nîyadaxu ra çîyê vajîne abi, eve musadê to. Estağfurullah. Sima eke çîyê pers kenê, pers ke, ez Kadir Xoce ra van. Hem kî naye vajîne, yanî sima îtîqatê ma kitab ra memise. Hen nîyo hocam? Nika kitab însan bi xo yo. Ya. Kitab însanê kamil o, kitab murşîdê kamil o. Kitab nika vanê ke Heq ademdedir. Da, Heq însan dir o vanîme. Allah eyvallah, Heq însan dir o ama Heq her însan de nîyo. Yanî ez naye von, yanî tarîxê ma, îtîqatê ma fek ra ve fek amo, aye van yanî. Nika tarîxê ma tabî ki fek bi fek bi fek amo, be qese be qese amo, kilame be kilame amo, şaîro, şaîro, pîro, rayvero, murşîdo, mordemanê kamilû, mordemanê alimû, cem û cematanê xo de qesey kerdene, eke qesey nêkerde ez o na nêçar kotî ra musêne bawo? Ama tarîxê ma, îtîqatê ma abi, jêde eve kitav nê, eve qese pîlû ma miseme yanî. Ti kî kitabê ho de qese pîlû ser o malumat dana. Ez qesanê pîlû ser o vindon. Nika ez qesanê pîlû, ez ke an meydan, jû kî tarîx de qayt kon. Ya. Acaba na qesê pîlanê ma toa caya tarîx de, kitav de esto, yanî nîno eve xo yemîş kerdo? Ya kî nîno caya ra, qaynax çimê xo esto, çime zaf muhîm o, pîrê mi. Ya, ya, ya. Çime zaf muhîm o. Cokna mi kitabê xo de, yanî cawo de hîra mi birna ra, meselê verêne ke pîlanê ma qesey kerdêne, tarîx de estê çinî. Mi tarîx de, kitab de pêro dîyê heve ve heve mi erdê uca de nusnê. Ya, ya. Yanî ama tabî ti lê pîrî de, rayverû de, murşîdû de, çîyê ke zona mise, yanî kitabê to de kî na misnayene esta. Ez mi hendî yanî. Eyvallah ki, şimdi nika ez, çê ma pîrê ke amêne, rayverê amêne, murşîdê amêne, verde amêne çê ma. Amêne çê kalikê mi. Ya. Çêwo pîl çê ma bî. Ya. Çêwo pîl yanî çê ma bî. Cemê cematê ke bîbêne dewe de, pîrê rayverê, mesela Bava Duzginê Tasnîye, hîmetê xo hazir nazir bo. Murşîdê ma o. Mosuriz o, Tasnîye ra amêne. Bava Duzgin verde amêne çê ma. Ya. Çêwo pîl çê ma bî, çê ma de yanî çi xizmete ke bîye, çi hazete ke bîye, çê ma de amêne dîyane. Cem ke cemat ke bî, çê ma de bîyêne. Pîrê rayverê a ke amêne, verde amêne, rayverê ma Xozat ra amêne, jû kî dewa Têrzanî Mazane ra amêne, Kurêsû bî. Pîrê ma Xaçkeye ra amêne, Kurêsû bî. Yanî yî kî pêro ke seke amêne dewe verde amêne çê kalikê mi, çêwo pîl çê kalikê mi bî. Pîrka mi zaf kamilî bî. Îtîqatê Kirmancîye nîya heve heve aye tezîbe kerdêne, roz bi roz ardêne hurêndî. Talîyê mi bî ke ez verê zanîya na kokime de bîyane pîle, aye her xizmeta ke ardêne hurêndî mi rê salix dêne. Ya, ya. Ti kî tabî meraq kerdêne. Ema, yanî ez tenê domanîna xo ra hîn zerrê vêsayî bîyane. Eke tenê qalê Heqî meqî kene, ez zaf berbêne. Nika kî yanî ke nîya qalê perda Heqî meqî bikir, dîyamîş nêbon, tenê wahati ra zerre tenik ane, sekir. Heq bêro cemê ci, qusurê ma ef kero. Estağfurullah, estağfurullah. Tamam, ma xeylê qesey kerd, sifte kerd. Nika odet û tore û Kirmancîye. Ewro tema ma uya. Eyvallah. Sifte kerime, eke vazene Gaxan sero qesey bikerime. Gaxan xeylê bayrama de namdar o yanî. Nika jêde derg nîyê, yanî mesela ma tenê jêde rê, ma ke nîya hurdî be hurdî heve ve heve pêde kerime, saye kerime, orte ra nêşkîme vejîme. Çunke waxtê ma xunde hîn nîyo. Nika Gaxan verde ma de jû, yanî jê tîyatro. Ya. Îşte zimistan bî, serd bî, sext bî, sew derg bî. Efendim, 10-15 roz ravêrî, efendim, miletî jê tîyatro, xortekî amêne têlewe, jû bîyêne veyvike, jû bîyêne arav, jû bîyêne hêrdisin, bîyêne kokim, mi bi hoy kay kerdo. Yanî mi bi hoy, heya, mi bi hoy domanîna xo de mi zaf, yanî kalê Gaxan de mi kay kerdo. Nika mi na Facebook de, jû ewk de mi share kerd vîdeo de, zukek jû de hêrdisin o kokim, tamur cino, neyse Davut Sularî vano, mi rê vengê xo hênî wes ama ke ez niştan ro îta bervane. Mi va no kam o nîya sawda xo wes, Hayrî Dalkılıç bîyo, xêr bide kerîyo. Mi nusna, mi va no kam o, sima toa kes nas kenê nêkenê. Pîyê xo rê vajê. Nika, yanî verde tamur jêde keş xo de nêcintêne. Yanî mordemê ke hên tamur cintêne, heqîqeten senik bî. Pîr û bavau tamur cintêne, jû kî, yanî jûyo ke nîya perda Heqîye ser o tenê zerre vêsaye bî, xo rê Heqîye ser o barî bîyo, î mordeman eneno tamur cinto. Pîyê mi tamur cinto çê ma de. Lacê apê xo tamur cinto. Pîyê mi hem tamur cinto hem kemane cinto. Yanî nîya na usul de, eke Gaxanî kî amêne, kalê Gaxanî kay kerdêne. Nika ma name bile raştî nêşkînme wedarîme. Mana Gaxan çik o hoca? Asma. Namê asmo. Ha. Peki vanê na Hermenu ra yenê, çîyo enen bîyo? Ba, ba. Ma ya Hermenu ra yeno, Kuru ra yeno, Tirku ra yeno, ma kayt, ma çik mi bo? Ma ra toa nêmaneno. Ma ra toa nêmaneno. Toa nêmenda. Nika Kirmancîye kulturo de qadim o, qadim o. Kirmancîye îtîqato de qadim o. Kam se vano şêro vazo. Îyê ke tenê gonya xo de hermenî esta, benê besenê hermenî ra. Îyê ke gonya xo de kurrî esta, benê besenê kurrû ra. Îyê ke gonya xo de tirkî esta, benê besenê tirkû ra. Nê bira, ma vîjdanê xo nêrzînme. Ma pî û kalikanê xo ra ke çitur rîyo, ma bextê xo nêrzînme. Ma aye vanîme. Tamam. Gaxan heto zu ra kî hoca, Gaxan hermenîkî de yeno mana sofra ziyafet. Mana ho esto hermenîkî de. Yanî belkî kote werte dune ma de kî bîyo. Yanî Gaxan namê asme o. Ma de namê asme o. Ma de namê asme o. Gaxan, Çele, Gujige. Yanî namê asma zimistanan o. Pî xo rê vajî. Nika Gaxan asma zimistanî, asma verena. Bîyêne serd, bîyêne sext, jû kî serre bena nêwîye, yanî hesabê hukmatî ra, milet xo rê tîyatro kerdêne, eğlence kerdêne, genc bîyêne top, amêne jû ca, îşte mi va ya, jû bîyêne veyvike, jû bîyêne kal, kokim, îşte tayê nika, îşte na mesele ser o nusnenê vanê îşte, kokim, nê, o Arab sera nêwîya veyvike, nêz ana o, nêz kalik ana o, yanî gorê xo, gorê aqil, gorê sîyasetê xo, gorê fikrê xo, her jû çîyê besneno pira. Kadir Hoca, mi tenê nîyada, hetê Îran ra yeno na bayram. Îran de bimbarek kerdene, tarîx de. Yanî, bawo, nika 500 serr ave yanî Îran de bimbarek kerdene. Nika kultur, yanî, eke qaytê helqa ma kena, ma koyt ra yême, uza zaf xorî yo. Nika ke koyt ma uza, uza kî, Nê, nê, a mesele qesey mekerime ama Gaxan uza ra kî belkî yeno, mi ra hen yeno. Ma pêro Îranî yo, Îranî, yanî qebîlê Îranî yo, qebîlê Îranî ra yeno Kirmancîya ma kî, Deylem ra taxî yenê. Ê ma cîran bîyê, tewlê de bîyê, helqa xo belkî jû ya, ê ma kulturî kî jûbîn ra gureto, do jûbîn, jûbîn ra gureto, na dîna de hardê Heq ser o jû têna Kirmancî nîyê, jû têna Tirk nîyê, jû têna Kurd nîyê, jû têna Îranî, na halqî pêro cîran bîyê têlewe de. Xunde het bîyê, xunde goç bîyê, xunde efendim mesela bar kerdê, şîyê. Vêsanîye bî, tesanîye bî, qirkerdene bî. Yanî kultur do jûbînî gureto, na bena, na normal a. Nika vajîme ke 1000 serre ravêrî jû adet tore be ewro ra heve ke jûbîn gurete. Qa na nîna demek ma na sîya ke wey 1000 serre ravêrî a nîya bîyo ma yîme. Tabi, tabi, tabi. Peki, hoca, Gaxan de roze guretene? Bao, Gaxan de roze çinê bî, ma nêdîyo. Yanî Gaxan de, yanî, îtîqat ser o toa çinê bî. Kujû jê tîyatro, eğlence kerdêne. Doman şîyêne. Ya zimiston sono, usar yeno, na coka ra bimbarek kerdene. Yanî manesîya xo o bî, îtîqatî ser o toa çinê bî. Ha jû na kerdêne, eke doman şîyêne fetelîyêne, mesela ma şîyêne pîya fetelîyêne, miletî ard dêne ma, ron dêne ma, pîyê xo rê vajî, tayîne sole dêne, tayîne bulxur dêne, tayîne xerclix dêne ma, tayîne çê xo de basmeceyî, tûyî, eke çikê kerdo huşk xo rê amnenê ra, înû ra dêne ma, tayîne xerclix dêne ma, ma pêro o loqmo ke milet dêne ma, ma guretêne ardêne, jû çê de ma bîyêne, amêne jû ca, dîyêne arê, pîyê xo rê vajî ma o ardu ra jû biçike potêne. O ron mon ra adir ra jû biçike potêne, jû dariko de husk ma guretêne ardêne, kerdêne wertê a mîrê a biçike, ya rindeke kerdêne pa, eştêne binê sac de, ma lozine de potêne, verde firn mirn çinî bîye. Lozine de binê sac de ma potêne, vetêne, biçike kî kerdêne hurdî jûbîna bare kerdêne, o dariko husk ke qedê kam de vejîya, ma vatêne ke rizqê dey zaf o. To de vejîye to? Nîna mi vîrî. Nîna mi vîrî. Ma bao, bao, ez ke bîya nêbîya, wertê çinê bîya nêbîya. Pîl qa rizqê mi ke hên bîbîne, axir nika mi cayê de roj dîyêne. Cayo to esto, cayo to esto, hem mevaze. Ma qalê roze kerd tabi, nîya devam bikerime. Heya, nika roze Xizir. Roze, Gaxan de roze çinê bî. Hama roze Xizirî amene, roze Xizirî amene hesabo kan ra, yanî hesabê ma ra, ma, planê ma hênî vatêne. Vatêne hesabê ma, hesabê hukmatî. Hesabê kan vatêne. Heya, hesabê ma, hesabê kan, hesabê hukmatî vatêne. Nika hesabê kan ra, hesabê ma ra, 14ê Gujige ke va, 14ê Çelî ke va. Çele, 14ê Çelî ke va, Hesabê hukmat ra, 10 sar de hesabê ma ra yeno jûyê çelî. Ya. Yanî 13 roj ferqê xo esto. Ya. 13 roj qedîyêne hesabê hukmat ra, 10 sar de jûyê çelî ke va, roja Xizir dest kerdêne ci. Ya. Hatan 15ê Gujige, hatan 15ê Gujige hesabê hukmat ra. Ya. Di heftey de, çar heftey dewam kerdêne. Çar heftey, gegane ponc heftey kerdêne. Gege ponc heftey kerdêne. Ya. Roja Xizir dest kerdêne ci. Bavaw sifte vatêne ke îşte, yanî hetê ma de hînî vatêne. Vatêne bavay verende ocaxî yê ke ewladê Resûlê yî rojê xo cênê. Î cem cematê xo vanê, cayê xo vanê, görgüyê xo vênenê, ora de mi nira şin talvanê xo. Çira ke to ke nika ebe xo hesabê xo nêdo, to ke görgüyê xo nêdîyo, to ke misayîbê xo de dar dîndar nêbîya, to ke efendim nêşîya tariq rê nêverde ra, nêşkîna şêrê talibê xo bivênî. Ti gereke ebe xo verde kincanê xo buşî ke nara şêrê talibê xo buşî. Yanî to ke hesabê xo nêda, ti hesabê jûyê bî nêşkîna bivênî. Coka vatêne ke verde şêrê, verde pîr rayvero cayê xo dîyêne, rojê xo guretêne, qirvanê xo sare birnêne, nara şîyêne talivanê xo. Ê nika jê nika nêbî, koyî bî, geriş bî, de her jû dewe cayê bî. Nika jû eke şîyêne jû dewe yê varo de, yê serdo sexto de, werte çixu de bî. Se kerd, guret roze Xizir bare kerd, ebe aşîro bare kerd. Vatêne îşte falan zaman, falan îşte hefto verên naza cêno, hefto bîn yeno îşte Pilemurîye, hefte hîrêyine yeno hatê Kiştîn, hefte çarine yeno hatê Erzinganî, uza de qedîno. Dewe ve dewe a heşte kerdene roze ya kî aşîr ve aşîr ra? Aşîrî ve aşîrî birnayîme. Yanî îşte hefte verên vajîme Kuresu guretêne. Kuresu guretêne, rozê xo guretêne, her xizmeta xo dîyêne, ora dime naye şîyêne talvanê xo. Ya, ya. Hênî o usulî. Tayîne kî, na hetê sima de kî hefto verên o Mamekîye guretêne, hefto bîn hatê Pilemurîye guretêne, hefto hîrêyin hatê Kiştîmî, ora dime hatê merkezê Erzingan, hên guretêne qedîyêne, çar heştî. Peki, Koçgirî de, Şevaj de, caunê bînu de çitur? Uza hefto peyên cênî. Allah Allah. Heya, Koçgirî, Sivas uza gore merkezê Erzingan guretêne. Hefto peyên, heşto peyên merkezê Erzingan guretêne. O Koçgirî, Sivasî ez babanê uzayî nas kon, Bomosuranê, aytana ayta cîranê ma kî estê, Bomosuranê uzaw ra, î Koçgirî ra, î kî rayverê pîrê dînu Kuresa, Bomosuranê. Peki abi, Koçgirî ra dot guretêne? Na hatê Tokat, Mukat, Çorum uzaw de Xizirî esto, îk cênî. Cênê, ênî ma? Ha, tabii, elbette. Ha, îk hîrê roj, îk roza Xizir zanî cênî. Îk îşte 13, 14, 15 de cênî, heşto peyên cênî. Allah Allah. He, ama qa Kiştim, bavaya Kiştim taye, mesela o ewk bî, Tacim Dede bî. Ya. Şî heqîya xo, yînu 13, 14, 15 de guretêne. Ama ez, mi qe xo nêvurna, mi ke qirdim de pî û kalikanê mi çitur gureto, ma hênî. Wo usul ser hata nika ana Almanya de xona wo usul verên ser. Mi ke pî û kalikanê xo ra çitur bî hên con. Yanî qe usul mi nêvurno. Peki abi, na Kirmancunê Yozgat de, Tokat de, vajîme ke hetê Ege de, fekê dengijû de, îyê ke Alevî weşîye uza ramenê, î kî rozê Xizir guretêne? Mi Aydin de, ez di ser şera Aydin de mendane. Ya. Di ser şera Aydin de mendane, di dewê Aydinî estê, Yimamköy, Yilmazköy vanê. Ya. Nî dew dew Textecîyanê. Ya. Yanî Alevîyê, Textecîyê. Ez şen roje mi çantikê xo eşt binê harmê xo şene dewa dîno. Key? Serra ke Erzingan de deprem bî 93 de. Ma ber, ma, 27 serre ave. Heya, mi çante xo guret şane uza. Ama o zaman mi milin kerdin, gonîya xo de pîrê xo ra kî. Coka şîya. Hey, ma cokna şan, qa xebera mi hevî şîra bîya cokna ha. Meraq kerdene ya kî şîyêne? Helbet ke, nika mi uza Bektaşî bî, mi şane pêro Bektaşî zîyaret kerdî, mi nas kerdî. Ra wela xo ramêne, rozê Xizir nîndo esto çin o, rozê Îmamû nîndo esto çin o, misayivê kewren nîndo esta çin a, îtîqatê nînû çitur o, ya nîk vanê ma Bektaşî me, vanê Alevî me, ama yanî mi meraq kerd, arê dînû arê ma de çi esto, çi çin o, to ala ferq esto çin o. Zeka mi çantikê xo eşt binê harmê xo şane. To rê silayî ama yê kî ti eve o şî. Nê ma baw, î kotî ra mi nas bikerê de, ez xo rê hard lerzo, mi xo rê çê xo bar kerdo şane uza xerîbîye de rane, bêkes dane, vilê çewt mendane, kîra de mendane, bêkar bêîş mendane, ama onca rehet nêvinetêne, xo rê şîyêne fetelîyêne. Rind ke fetelîyêne. Ya ma hên nêbîne kî qa, însan xo rê wayîr nêbeno ha. Tabii, tabii. Evet abi, devam ke. Şane mi Yılmazköy'ü verde mi xo da nas kerdene. Mi va ez filan ca ra yo. Namê mi na o, mi nufisa xo vete mi musnê ci. Yanî mi va mêrikû sifte mekerê, mevazê ke no kam o, çik o, çi ba o da. Ya, ya. Mi caya xo six mekero. Heya, mi caya xo adresê xo mi ci rê va. Ju alvazê xo de mi tey berd. Pîyê xo rê vajî, î tabî qaîd in der, î nas kenê uza, mi va ez Çeştepe ra yon, mi ke va Çeştepe ra, mêrikû tenê bî geves. Yanî herê bî sistî. Honde ewkê xo nêmend, sifê xo nêmend. Ma nat bota nasîya xo dê ra jûbîn, mi ci ra pers kerd. Mi va sima de rozê Xizirî esto çin o? Va ke ma de rozê Xizirî esto, hîrê roj ma roze cênîme. Allah Allah. Heya, mêrgo de dînde. Tahtacı, tahtacı hem vanê. Heya, tahtacı. Antalya de. Serra 1975 de ez Antalya de mendane. Hîrê aşmî çê apê xo de mi şane tahtacîyê uzayî mi nas kerdî. Pers kerd, mi şane nas kerdî. Mi şane ci ra pers. Çond serre de bîyêne? Ez o zaman 16, 17 serre de bena vajîya. Ama o waxt yî serre de mi milen kerdinî pîyê mi. Ez xona domanê 10 serre, 15 serre bîya, mi dest kerd, ez milen kono. Yanî mi meyît ardêne, o emrê Heq de kerdêne, mi şêne kewrayên de îlahîye girêdêne. Yanî domanêna xo de mi na sinate gureta. Yanî demek ki na rozê Xizir her ca de este. Îtîqatê ma kî kamjî ca de este, rozê Xizir kî este. Nika îtîqatê ma ra vila bîyo, tabî ke esto. Yê ke ma ra gote dîno pêrune de esto. Nika çime Dêsim o. Çime Elewênî, çime Qizilbaşênî, îtîqat, çimê xo Dêsim o. Ma Deylem ra ard, Dêsim ra barê dîna kerd. Ma Dêsim ra barê dîna kerd. Yanî dîna kot ke ma ra hên axme bîşî. Ora ravêrî, ora ravêrî. Hoca, virêno vatêne ma huyêne. Hên, nê, nê, hên nîyo xo to. Sima ke huyê, sima xelete kerda. Ma vatêne ya ona kokimîna ma toa nîzonêne. Qesey kenê yanî. Ma vatêne. Kokimê ma her jû jû fîlozofê bî. Ya, ya. Kokimê ma her jû jû fîlozofê bî. Apê, lacê apê pîyê mi bî, Uşênê Hesên ci ra vatêne, çimu ra ama bî, ya, î emrê xo peynîye 7-8 ser çimu ra ama bî. Ama mordemê cemat bî, mordemê meclis bî. Weke cematê niştên ro, îyê ke unîversîta wende, înû verê dî nêşkîne qesey bikerê. Ya. Î ke qesey kerdêne, mêrik tezbe, jê tezbe ontêne qesê xo. Her qesa xo jê fîlozofî bîye. Nika ma qîmetê kokimanê xo nêzana, ma bêbextîn kerde. Ya tabî ma cenc bîme abi, o waxt toa nîzoneme yanî, hem vajîme, ama sima na gencanê dima misa. Nika na gencanê ma verêno, ayê ke tenê şî unîversîta wende bî alimê sarî, bî zalimê pî û kalikê xo. Bî alimê sar, bî zalimê pî û kalikê xo. Kalikê xo. Nika nîno çî tede wende unîversîta dîye verende amay, ez ve xo zon, mi ez bîyane şahîd, mi ve na çimanê xo dî, mi ve na gosanê xo hesno. Verende amêne vatêne ke ayakkabî, çarixê ninga Heq çand numarê. Ya. Şî hevê unîversîta wende amay Heq înkar ke. Şî hevê unîversîta wende amê Mihemed înkar ke. Şî hevê unîversîta wende amê Elî înkar ke. Şî hevê unîversîta wende amê destê îmam înkar ke. Şî hevê unîversîta wende amê bî dismenê îtîqatê pî û kalikê xo. Yanî çepçî kî na fikirê sosyalîzm kî tabî zere de belkî çîyo enen çin o ama Tirkîye de na fikirê sosyalîzm kî nîya kerd ya. Nika na fikirê sosyalîzmî, na fikirê çepî, bawo qe qarsê camîye nêbî. Qe qarsê kilîsa nêbî. Qe qarsê sunîye nêbî. Qe qarsê xirîstîyanên nêbî. Dînû ver de pêro bî lal û kerrî, seke meselê Kirmancîye bî, pêro zonê xo metreyê derg bî. Pêro zonê xo metreyê derg bî. Yanî bî dismenê îtîqatê pî û kalikê xo. Nika ez werte de bîyane pîl. Ay çepçî amêne çayanê ma şîyêne. Amêne çayanê ma şîyêne. Mi, yanî ez wertê dîn de bîyane pîl. Mi yîk dî. Amêne çê ma, apê mi tenê o sîyaset ra, polîtîka ra ser o tenê zerre şirên bî. Yî amêne şîyêne, îno tamur gotêne pê bavau kay kerdêne. Bava sima îşte sömürücü yê, bava sima yenê sima qan kenê, bava sima yenê emegê sima îşte benê nês nîya kenê, nês kenê. Îyê ke hênî vanê çar quruş ra Heq de loqme bavau nêdo. Apo to se vatêne? Înî qayt kerd ke nêbî, pîrka mi peynîye de ra ninga dînû birnê. Pîrka mi ninga dînû birnê, va ke nî dismenê raa pî û kalikê ma yê. Nî dismenê raa pî û rayverê ma yê. Nî ma rê lazim nîyê, nî reyna payna çayanê ma medê. Nika pîrka mi, pîrka mi jê hakimê bîye. Pîrka mi ke qesê zerrê şîye de qesê pîrka mi ke, pîrka mi ke se vatêne hên bî. Yanî jû nêşkêne ke pîrka mi ra vazo nîya nê nîya ro. Pîrka mi zerrê çêyî de qesê xo vêrdêne. Abi, dewlete ki raporuna ho de her waxt, yanî waxtê çê Osman de ki, waxtê Cumhuriyet de ki, raporuna ho de her waxt dismenenê seyîdu, pîru, rayveru kerdene yanî. Nika ayvê ma o, ayvê sarê Dêrsimî yo, pîro. Ma qerqeşuna dismenî ra mordemê xo nayme pira. Ha, ma çeka dismenî ra, qerqeşuna dismenî ra ma cênme pîr û rayverê xo nayme pira. Ma bîme dismenê pîr û rayverê xo. Nika henî yo ya ki tene vurîyo abi? Nê, nê, nika henî yo, daha bîyo bêter. Allah Allah. Nika daha bîyo bêter. Ama xeylî cenc nika gureyêne, çîyî vezêne. Nê bao, çi vezêne? Mobet kerdene. Tamam, vezênme, vezênme. Aha, mordemê name nêdon. Name nêvon, qe name lazim nîyo. Urzon ra dewa şaîrên keno vajîme, dewa nustoxên keno, dewa nayî nîyayî keno, dewa ey keno. Efendim, urzon ra beno dismenê Mehemedî. Eleqê ma û Mehemed çik o? Ma roz vejîyêne, ma verê xo çarnêne roz, ma roz ra vatêne Mehemed. Ma roz ra çira nêva Ebu Bekir? Ma roz ra çira nêva Omer, çira nêva Osman? Tabii. Ma çira roz ra va Mehemed? Ma vat, ma ke Mehemed nêzantêne, ma ke Mehemed nas nêkerdêne, îqrarê ma ke Mehemed rê çinê bîne, ma roz ra namê roz nêne pira, ma vatêne Bekir, Omer, Osman, Muaviye, Yezid vatêne. Nî asîmîlator vanê ke name tîj yo, name Mihemed. Tamam, tîj yo, name tîj yo, qebul kon, Allah eyvallah da. Ama çira ma name tîj Bekir, Omer, Osman nîno pira de Mehemed nîno pira? Tabii, tabii. Nika name vî ma, pîrê mi. Tabii, tabii. Yanî ma ke Mihemed nêzantêne, ma name roz û tîj Mihemed Elî nênêne pira, ma vatêne Bekir, Omer, Osman da. Hama ma çira name tîj Mihemed no pira? Nika naye ke nêwendo, tarîx nêzanê, tasavvufî ser o araştirmê xo çin o, pêda nêkerdo, saye nêkerdo, î mordemê henên xo rê çik ame verê fekî qesey kenê. Hallacî Mansur, Hallacî Mansur, kitabê Hallacî Mansur bijêrê xo dest biwanê. Çira ma Mihemed ra, tîj ra vanîme Mihemed, uza de enya heve ve heva beyan kerdo. Nurê Mihemedî ewelê dîna û axirê dîna o. Nika ma çimê na zahîrî ra qaytê Mihemedî kîme, çimê na zahîrî ra qaytê Elî kenîme. Ya hem ki nu selefî melefî Mihemed rê çitur ki qîmet dano, nîyadano, nî ki Mihemed hen vîneno yanî. Çimê dismenî ra qaytê Elî û Mihemed kîme. Çimê dismen ra vînenê ya. Tam qese de rast a yanî. Ha, çimê Ebu Sufyan ra, çimê Muawiyeyî ra, çimê Yezîd ra, çimê Merwanî ra, çimê selefî ra qaytê Mihemedî kîme. Nî xo ra dismenê Elî û Mihemedî. Elî û Mihemed ewelê dîna û axirê dîna nur o, nur. Nur o, nur. Ma roz çik o bao? Aw yo ke roz de vejîno, o nur nîyo, roştî nîya. Roşta Mihemedî ya, nurê Mihemedî yo. Mihemed ke vejîyêne, pîlanê ma verê xo çarnêne ci, kelê xo birnêne, vatêne, ya Mihemedo ke wertê hurdîyanê xo ra yena. No uyo ke wertê hurdîyanê xo ra yeno, hurdîyê Mihemed çik ê bao? Hesen nîyo, Uşên nîyo. Ya. Roz cêrena ra şîn, roz cêrena ra şîn çê xo, vatêne ya Mehemedo ke sona wertê hurdîyana xo, seke hurdîyana xo de bîya wayîr, hometa ma, hometa xo rê wayîr be, azuzê ma kî verê destanê xo de tenge de meverde, azuzê ma rê kî wayîr be. Ya. Ê ma bawo no çi yeno çi mane? Nika na meseley zaf xorî yê. Tabî jêde derg mekerime, devam bikerime. Reyna programo de bîn de, programo bîn de destê Heq hîmetê ti kayîlkê to Kurêş ra, programê tirkî de vajîme, qesey bikerîme ke na eke kirmanckî nêzanê, ê kî qesê ma fam bikerî. Yanî Alî kam o, Olî kam o, Mihemed kam o, Hezretî Uşên kam o, Hezretî Hesen kam o, Çê Muhammed kam o, gereke nayne ser o, jû o ser program de eve tirkî qesey bikerim. Eve tirkî hem zahîr ser hem batîn ser. Ya belkî zonê ma kî beno ama nîzon yanî nika xeylê milet kî mesaj rusno, ma nîsome ser, na zon çitur bimişîme, sima qesey kenê ma nîsome ser, xeylê gerecî yê yanî. Nika heqa xo ya, heqa xo ya yanî. Nika îngilizkî qesey bikerî, ez kî, mi ke fam nêkerd qesey, ez kî von ya o nîsû ke têorte ra qesey kenê. Hevê, ala hevê ke ez kî bimiş ka nîsa vanê ra. Tabî, tabî. Nika î heqlî yê, verê to nêvanîme. Ya ma ama sifte va ke kes qusur de nîyamedero, çike na program eve zonê ma keme. Yanî onca van qusur de nîyamedere ya. Nika ma Gaxan nîya dîrê kelîmu ra, dîrê qesu ra ma verna ra, bêrîme Roza Xizirî. Roza Xizirî kî ma dîrê kelîmu ra nîya hevêna akerî Roza Xizirî. Roza Xizir ke amêne, yanî Roza Xizir ra ravêrî, qurbana Xizirî, ma guretêne eştêne, îşte, î mal, malê çêy ra birnêne ra, alefe de jêbîna dêne ci. Rind, îşte, qaytê ci kerdêne. Qelew bo, a nêdaznêne, kes piro nêdêne, qesa nêvatêne. Yanî jê mordemê sawî ci ra hes kerdêne. Jê domanê sawî, jê zerrê çêyî nîya seke ti domanê xo ra hes kena, a qirvan ra hên hes kerdêne. Abi cem kî guretene enî yo? Cemê Xizir. Nika yon uza. Yena uza, tamam. Nika a qirvane ke, yanî hên ebe heskerdîş kerdêne weyî, kerdêne qelew, resnêne, Roza Xizir ke amêne, jûyo ke xo rê, roze cêno san ra xo rê nîyet kerdêne. Roza Xizir guretêne. Roza Xizir de, saete pesewe 12 ra dime keş toa nêwerdêne. Ya. Qaytê saete kerdêne, saete ke bîya 10, pesewe 12 ra dime keş toa nêwerdêne. Yanî hên bî ke roze de jû san de fitara xo ke kerde ra çike werd o bî. Ya. Yanî 24 saete jû raya nûn werdêne. Abi roze 12 Îmamî de kî henî yo. O kî henî ro, ama o, nika Roze Xizir de awe yena simitene, Roze Xizir de goşt yeno werdene, Roze Xizir de ti her çî wena. O san de, yanî Roze 12 Îmamî dayîna çetin a. Roze Îmamî giran bî, Roze Îmamî her kes nêşkîne bijêro. Yanî kara her kes nêbî, pîrê mi. Roze Xizir senik bî. Yanî hem roze kilmey bîye, Roze Xizir jû kî nêfetelîyêne. Roze Xizir nêfetelîyêne. Yanî waxt û saetê xo miqerrem bî, cokna. Eke roze san de guretêne, yanî hunca keşî serva rozî nêwuştêne ra, yanî uj ra ma roze guret, uj ma ra ana çi pojîme. Ya uj ma ra ana xizmete bikerîme, çîyêne çinê bî. Helal hazir ya Xizir, a roze ke çê to de çike hazir bî. Non, toraq, mast, sit, do, gêrmîya doyîne, pîyê xo rê vajî, lopikî, bi çike çike, raşta ma xo rê helal hazir ya Xizir. O san de ardêne, pê roze xo kerdêne ra, milet xo rê niştêne ro, qesey kerdêne, qalê Heqî kerdêne. Baba ma va ke bî xo rê dîrê değiş meyîş vatêne, milet xo rê cêrêne vero, bervêne, îtîqatê xo bî, ya vêştir kerdêne war. Xora ke pîr rayverê amê, her san çê jû de cemat bî. Yanî her ca, o roze Xizir hîrê çar rojî, o heştê ke her ca, her çê de cematî kerdêne. Ama pîr rayver ke çin o, nîyamo kes, xo rê milet gore zantena xo. Yanî jûyo ke zantêne xo rê wendîs bî, amêne niştêne ro, teyare de niştêne ro, ardêne kitab wendêne. Kitabê Eba Muslimê Teberdarî wendêne. Kitabê Hezretê Elî, Cengê Hezretê Elî wendêne. Pîyê xo rê vajî, kitabê Batal Gazî wendêne, deyîsê Pîr Sultanî amêne vatêne, kitabê dîne ardêne wendêne vatêne. Pîrê xo rê vajî. Hîrê roj na usul ser ke rozê xo qedena, ardêne roza hîrêyine qirvanê sare birnêne. Eke qirvanê kerdêne vila der cîranî ra loqme potêne. Jê bayrem vêrdêne ra, ez to ra aye vajî. Yanî şenatîyî bîye. Matem çinê bî? Ne, matem çinê bî. Yanî jê şenatîye, jê bayram bî. Milet, yanî nika roze de qa naye xo vîra mekerî. Wexto ke fitara xo kerdêne ra, çê de çand tenê mordem ke estê, pêrune jûbîna kelê xo birnêne. Usulê Dêsim ser sima zanê. Dest nêne ro şênê xo, harmê jûbîn ra kelê xo birnêne. Cinî camerd ki kenê? Cinî camerd. Doman, pîl, qiz. Qe ferqê xo çinê bî. Yanî pêrune. Kalik be torn ra pîya jûbîn ra kelê xo birnêne. Rozê Xizirî de. Fitara ra ravêrî. Kelê xo birnêne, xo na fitara kerdêne ra. Rozê Xizirî de nîya bî. Gencu na ke îşte bekarî bî xo rê zewejîyêne, îno roza hîrêne awe nêsimtêne. Awe vatêne tenê têsan berdêne, bizerî kerdêne serê adir ra. Bizerî saz de potêne. Tayîne îşte ayî bizereku ra qawite potêne, tayîne kî bizerî solin potêne, sol eştêne orte bizereku. Bizerekê solin werdêne, vatêne tenêna têsan bê, ale hewnê xo ke dî, hewn de kamcî çêneke awe dana layikî, ya kî kamcî layik awe dano çêneke, xo rê bextê xo kam der o, talîyê xo, qederê xo kam der o, dîn de zewejînê. Kadir Hoca, lêwa mi de jû avkat esto, 10 serrî yo ki lêwa ma de gureyeno, Mamekîye de. Heya. Nika di domanê o estê, namê o Alîşer o, name de rindek o. Alîşer mi rê vake ke, abi, mi rozê Xizir de hewn dî, kam ki kot hewnê mi, mi aye de zewejîye. Yanî onde xorîye yanî. Na rozê Xizir onde xorîye to rê vaj. Ya, nika pîrê mi, to ke zere û can ra îtîqatê xo ard, hênî bizane ke kemera huske rê to rê vareno. Ya. Ama gereke ana zere û can ra ti îtîqatî biyarê. Ha, îtîqatê to ke zere û can ra nêbî, jû zonê to de bî, qet wa to de yar nîyo. Tabii, tabii. Ama zerrê to û fekê to, zerrê to û zonê to ke jû bî, ti ke raa pîrê xo de, raa îqrarê xo de, yanî îqrarê xo ser o vineta, qayîm vineta, o to de yar o daîm, o to de dost o, lêwê to de hazir nazir o. Ama to ke raştîye to de ra, xelasê to de ra, yanlişêk to de ra. Tabii, tabii. Yanî gerek ti verde serê her çî xo raşt bijêrê. To ke xo raşt nêgureto, tabii, tabii, tabii. Dîna kî raşt nîya. To ke xo raşt gureto, dîna kî raşt a. Nika jû kî pîrê xo rê vajî, biçike. Mi newe mart pers kerd ama ti rozê Xizir ser o, tabii rozê Xizir kî. Nika newe mart rozê Xizir ra dime yeno. Pîrê mi rozê mart, rozê Xizir ra dime yeno. Cek nanîya têdima soyînme. Rozê Xizir newe mart ra tepîya yeno, nî ave o ya? Rozê Xizir ravêr o, rozê newe mart dima o. Tamam. Cek na, ma nika qesey bikerîme, rozê Xizir biqedîme, nara keme newe martî. Tamam, ya. Nika jû kî jû meselek bîye, pîrê xo rê vajî, honca na loqmo ke pê mîyaz, mîro ke pê mîyaz potêne, yî mîraj ra, yî mîr ra, kokmanê ma, pîlanê ma, nîya parçikî parçikî mîr dêne ma, ma kerdêne pan adir de potêne, kerdêne biçike, ma berdêne baçike ser o nêne ro, qilancike ke amêne, a biçika ma guretêne berdêne kamca hatir o şîyêne, ma vatêne ma sonî wate ra çêneke anîme, çêneka ma sona wate de zewicîna. Allah Allah. Nika no kî ma de bî. Teyna hewn nîya yanî. Nika jê hewn nêbî, no kî bî pîrê mi. Nika mi berde biçike nîye ro, ya zî xo vajî. Mi berde biçike nîye ro, bira qilancik bî hesretê şî. Yanî jû qilancik ke ca rê eşkera nêbî, a biçika mi rê nêbî, ca rê nêberde. Rojê, di roj, hîrê roj mend, roza çarine jûya ame biçika mi gurete, hênî hewa ra şîye, hênî berz bîye, kenî asmên ra bîye vîndî. Yo mi va, ez herhalde ki son peynîya dîna, uza ra zewicî. Ez ama Almanya ra zewicîyane, pîro. Peki Almanya ra zewicîya raşt? Heq be kalikê to bo, Kures bo hên bî ha. Yanî, Allah Allah. Heya, ez aman Almanya ra zewicîyane. Yanî, o nêzdî. Demek ki qilancike berda Almanya. Ya, qilancike biçika berda Almanya demek. Allah Allah. Pîrê to bo hên ro bo. Vay be. Îşte qederê Heqî, yanî îma kî nîya bî. Demek ki Heq hesaba de a bena, ez a zon. Peki xanima to Kirmanc a? Xanima mi kî honca çê ma çê Kaloğlu ra ya. Onca mordemê ho dîya Almanya de. Nara ravêrî, yanî pîyê daye bi, pîyê vistewrê mi bi, pîyê mi ra tornê kalikanê jubînî. Kalikê xo biraya jubînî. Ya, ya. Kalikê xo, yanî sarê Ebzeyt nara ravêrî jü çê ra birrîye ra. Ya. Ma mi. Almanya ra ava nas kerdene? Heya, heya, Qewez mewez çê ma ra ya, çê Kaloğlu ra ya. Ma, ez çê ma, ey Kaloğlu ra, kamcî koyt ke esto, jû enîya pêrune hebe hebe jû be jû nas kon. Mi pêro, pêro name kerde, lîsta veta nîya jê harîta, hata neslê mi. Mi pêro, pêrune nas kon. Ama îyê ke na xo, ma ra dime bîyê doman momanî na, înû zafêrî nas nêkono. Endî pêro nika jûbîna. Kot ra nas kena, tabi, honde. Her jû, çê ma, yanî, pêra ma îyê ke Kaloğlu ra bî, ana sadece Almanya de ayta 50 şew ez vajî. Na çê Kaloğlu kamcî aşîre yeno abi? Ma Kilawşen mi, ma Karsanî ra birgayîme ra. Karsanî ra. Heya, ma Karsanî ra. Yanî aşîra Karsanan a. Karsanî ra kalikê ma sonê verde nika, anî heve uza vajî, verde ke sonê veyvû halete benê wayîrê veyvî rê. Wayîrê veyvî kî ano îyê ke amê veyvê dey, silayê ke amê veyvê, o kî her jû jû saya, saya halete dano ci, gorê gucê xo çike esto. Anê her kes haleta, her kes danê ci, kalikê ma halete ci nêdano wayîrê veyvî. Xo vîra keno ke, fam nêkeno ke, kalikê ma halete, kalikê ma nêdano, kalikê ma kî hêrs beno. Nîra o vano, ma, yanî, çi kêmîya mi esta na miletî ra ke no halete her kes ano dano ci, ez kî amanê veyvê ney, mi halete arda veyvê ney, no haleta mi sira mi nêdano, uza mi ra gaya Amerîka, axura Amerîka saneno xo ver, cêno sono. Halete ver. Ga veyve ke tenê beno serdin qeydino, wayîrê çêyî sono axure ga çin o. Moda cîranû ra pers keno, nîra vano na gaya ma şî koyt, no ga axure de bîno se, vanê jûyê de kilê şayî ga sand xo ver guret berd. Allah Allah. O kilê şa, kilê şa, kilawsiz maneno. Name uza ra yeno. Name uza ra yeno. Îşte yanî Karsananê, î kalikê ma o gaya mêrik sar gureto berdo, coka ma ra vanê çê kilê şay, yanî çê kilawsiz o. Qesa vurina kilê şa maneno kilawsiz. Ewkî Erzincan valîsi Ali Kemalî kitabê xo de nîya nusno. Na mesela nusno? He, ana mesela kalikê ma kilawşî nîya na kitabê xo de nusna. Tarîxê Erzinganî de. Ali Kemal kî Kirmanc bîyo acaba abi? Ma nêzon, yanî gorê kitabê xo qayt kena zê ke tayê xelete ke esta kî, ama zaf şikî gorê valîna xo zaf rindek nusno. Hem kî zaf raştî esta uza. Heya, zaf raştî esta, yanî haya von. Ya, ya. Ama fetelîyo, demek fetelîyo, pers kerdo. Qa î xora cara aqilê xora, fikirê xora nêgureto, pêda nêkerdo, yemîş nêkerdo, uza nêkerdo, o kî fetelîyo, demek pers kerdo. Gorê persê xo şîyo, ardo, kerdo kitab. Abi, eke zu valîyê dewlete 100 serre ave kitava nîyanên veto, o valî de yanî çî esto ya, mi rê hen yeno. Koka o Kirmancî ra falan yeno. Ez hen Beno ke, beno ke, yanî heqet, nika mi ke na mesela mi verne pî û kalikanê xo ra esnaybe, na mesela aşîra ma Kilawşû. Ya. Mi ke kitabê Ali Kemalî wend uza de dî nîya, tu ra vajî, mi hên zana ke roz vinet. Ya. Yanî sifte ke mi o kitab wend uza de dî. Yanî mi va no kotî ra zano, no valîyê dewlete o, no kotî ra muso na mesela pî û kalikanê ma, nî kotî ra arda kerda na kitab. Ama abi o waxt werte valîyû ra Kirmanc bîye, na Ali Cemal, Xarpêt Diyarbakır, valîyê Diyarbakır kerde, Xarpêt kerde. Ti zona ki o kî Kirmanc bîyo yanî. Ma biraw de Bardakçî rê kî vanê. Tamam, Ali Cemal Bardakçî ra vano. Ya, Bardakçî. O Bektaşî yo. Ya, onca Kirmanc o ya, yanî. Bektaşî yo. Yanî îtîqatê ra Elî Mehemedî ser o. Eyvallah, uza rê. Ti vake Taxtacî rozê Xizir guretene. Heya. Ma endî Taxtacî, Bektaşî pêro zu yo yanî. Pêro jû yo, pêro jû yo, elbette ke ya, pêro talibê îtîqatê ra Elî Mehemedî, pêro talibê ra Îmam Husênê Kerbelayî, pêro tacê sarê min ê. Jûyo ke îqrar do na rae, kam beno bibo, eke zerre û can ra îqrar do na rae, talibê na rae û ez tozê binê ninganê dîyan, o tacê sarê min o. Nika ma va 1 saet qesey bikerime, abi nika tam 1 saet qedîye. Ama ma to de pîya hîrê teme qesey kerd. Heya. Eke şikîna devam kerime, eke vana ez qefelîyo, biqedime. Nika, yanî 9 Mart, roza 12 Îmamî, Kewrayên, Misayîven, jîyare, şîyayene, her çî qesey kerdene gereke. Hona ma 9 Mart bile tam nîyamayîme ser, yanî 9 Mart bile ma hona tam nêguret xo dest. Yanî mi rê qe ferqê xo çin o. Naye ke ma gos danê, naye ke ma şêr kenê, ma yînî bêzar mekerîme von. 9 Mart qesey bike, biqedîyo abi. 9 Martî kî vajîme, ora dime jû kilame vajîme, biqedînîme. Tabi, tabi. Heya. Nika 9 Martî, Newroz. Na Kuru de, Tirku de Newroz vanê ya, pîyê mi. Ya. Tirkî vanê Newruz, Newruz. Ya, Newruz. Tirk vanê Newruz, Newruz. Kuru vanê Newroz. Newroz, ma kî vanîme Newroz. Ya. Yanî Newroz. Ya. Ma çira vanîme Newroz? Hesabê hukmatî ra 14ê Martî ke kot ci, pîranê ma, murşidanê ma, rayberanê ma, kalikanê ma roze guretêne. Ya. 22 rojî, 9 rojî hatanê hesabê hukmatî ra 22yê Martî roze guretêne. 9 rojî. Ya. 9 roz, roza newîne roze xo guretêne, o san ra jûyo ke îmkanê xo esto, jûyo ke mal gaya xo esto, ardêne qirvanê sare birnêne. Jûyo ke mal gaya xo çinê bî, xo rê ardêne nîyaz potêne, loqme potêne, çê xo de, yanî loqmo germ amêne potêne. Jûyo ke qirvana xo çinê bî, loqmo germ çê her keş de amêne potêne. Anka xona ewro roze na roza dewa ma de, çayanê ma de 9 Martî de roze yeno guretene, qirvana roze Martî yena sare birnayene, loqmê roze Martî yeno potêne. Ya. 9 roj, çira 9 roj roze guretêne? Mi ke pî û kalikanê xo ra hesno, vatêne ke Îmamê Elî vatêne ewro amo rîyê dîna. Kamcî roze de ame? Roza newîne vatêne amo. Newîne. Roza newîne vatêne, yanî 22yê Martî de. Hesabê ma ra newîne de, hesabê hukmatî ra 22yê Martî de. Vatêne ke ewro roza Îmam Elî ya, Îmam Elî amo dîna. Vatêne ke hesabo kan de roza newîne de, henî yo? Hesabo kan ra roza newîne de. Tamam. Cekna 9 Mart, 9 roz vanê. Ya. 9 roz. Na, vatêne ke ewro Ana Fatma ve Îmamê Elî ra vatêne zewejîyê, roza dînan a. Jû kî vatêne ke Mihemedî ke wexto ke şîyo heqîya xo ra ravêrî weşîya xo kerda, Elî hurênda xo de tayîn kerdo, hurênda xo rê tayîn kerdo. Ya, ya. Na roze roza Elî ya vatêne. Yanî hîrê meselû ser o vatêne roza Elî ya. Jûyo ke talibê raya Elî yo vatêne gereke na roze tal mevîyarno ra. Ya qirvana xo bikero ya rozê xo bijero, loqmê xo kî pozo. Ya na Elevînê Aravû de kî çîyo enen vanê, vanê Mehmed şîyo hac, cêra raye de weşîyê xo kerdo, vato mi ra tepîya Alî gereke temsîlkarê sima wo. Ha, nika yî, hata fekê zu gole de weşîyê xo vato. Heya, nika ma de na roza îşte. A roze na roza. Kirmancîya ma de na roza. Kamcî roze pekî? 9 Martî yo. 9 Martî yo. 9 Mart. Yanî yê Arabû de. Ama ti va ke 9 Mart Alî ame dîna. Qa, pîrê mi, qa, mi hîrê meseleyî vayî. Jû, a roze vanê amo dîna. Alî, Olî ame dîna. A roze de Îmam Alî amo dîna. Ya, ya. A roze de Îmam Alî Ana Fatma de zewejîyo. Ya. A roze de kî Mehemedî hurênda xo de tayîn kerdo. Zerrê zu roze de. Zerrê zu roze de nîyo baba o, nika vajîme ke emser amo rîyê dîna, 15 serr na ra dima a roze de zewejîyo. Aa, tamam, tamam, heya, tamam. Hurênda xo de pîrê xo ra kî. Tamam, tamam. Vajîme ke 40 serra wera dima a Heya, heya, tamam. Mehemedî hurênda xo de tayîn kerdo. Nîya. Vajîme ke nika to 9 Mart ama rîyê dîna, 20 serra dime ti 9 Mart de zewejîya. Ya, ya, tamam, tamam. Nika şune ser. Ha, 30 serra dime kî ti 9 Mart de to bîya avûkat, to ya kî bîya vekîl şîya meclîs. Ya, ya, tabi, tabi. Ha. Hani Tirkî de vanê ya, uğurlu günüm. Allah eyvallah. Nika ma kirameta î gerçegu ma dîya, mi mordemê pîrê henên mi nas kerde ke 22yîne de amo rîyê dîna, 22yîne de zewejîyo, 22yîne de şîyo heqîya xo. Mi nîya mordemê nîyanên nas kerdî, pîrê mi. Qa 22yê Mart de pîr o, o a raya ser xo rê îtîqatê xo ramito. 22yê Mart de amo rîyê dîna. 22yê Mart de zewejîyo, 22yê Mart de şîyo heqîya xo. Mi mordemê nîyanên mi dîye, mi nas kerdî. No îtîqat o. No îtîqat o. Qesa de tirkî esta, vano dert gezer, derman gezer, îtîqattan olur nazar, pîrê mi. Ya, ya. Ha. Nika îtîqat o, îtîqat ke çinê bî, qise kena bike. Ama tamam. Na qese de gerek qare çarseme, hewtemalê qiz, hewtemalê pîl ki vaze. Nînîk vajime. Qare tepê ki kilamın o vaze. Qere çarseme Martî, hesabê hukmat ra 10 serre Mart ke va, o heşt de çarsemo verên qere çarseme Martî yo. Hefte dîn o. Nika roze vurîna. Ya. Yanî roze vurîna, ama zerre hafte dîne dere. Heya, yanî ama roze, yanî çarseme vurîno, tabii, vurîno. Tabii, vurîno muhakkak, tabii. Yanî nîno aynı tarîxî, aynı roze nîno. Gore çarsemî hesab kena. Gegane yeno 15, 16, gegane yeno 17, 18, gegane yeno, yanî 16. Hên o şey, o usul de. Qere çarsembe de se kena? Qere çarsembe de verde domanî vetêne rê şilane. Yanî jûyo ke bava ke dewe de bî, bava ke çîyê mile, doman berdêne, doman vetêne şilane. Şilane ardêne, mola terne, şilana mola terne ardêne, nîya jê xelga, jê daîra birnêne, sare ardêne jubînî, domanê ke nêweş bî, ya weş bê domanî, a şilane ro vîyarnêne ra, domanî ro duyayî kerdêne. Çi nêweşîye esta, çi tenge esta, çi giranîye esta, çi xirabîye esta, vatêne ravîyernî, doman vetêne rê şilane. Roze domon no? Ya, yanî hênî bî roze, yanî pîlo keso, roza rizq bîye, pîrka mi ez vaznêne ra, qere çarseme Mart de sodir pesora xona roz nêvejîyo. Xona roz nêvejîyo. Xona nîya tarî yo, xonde ke lêl o. Birestêne ra mi dest, mi ra vatêne so hênî ra awe bîya. Ez şîyêne, mi hênî ra awe ardêne, pîrka mi guretêne, jû zern eştêne ortêne a awe, verde piziknêne mal ra zerê şeyî de. Ya. Awe piziknêne mal ra. Duyayî kerdêne, Heqo, rizqê ma ti bisevekne, ma çêverê mixenet nêrusne, bereketê to, bîn bereketê to rizqê ma ra kêm nêbo. Ti mal gayê ma, rizqê çê ma nêweşîye ra, xiravîye ra, vergî ra, vergê yabanî ra weda, vatêne saxlemiş ke, pîyê xo rê vajî. Yanî verde, melayk berdêne o awe piziknêne çêy ra. Zerê çêy ra. Ya. Heqo ti nêweşîye, nêweşîya girane, derdo bê derman, xafila girane, çê ma ra, az û uzê ma ra dûr fîye. Nîya duyayî kerdêne, pîrê xo rê vajî. Xoce, xoce zerê qere çarşembe de nîya kerdêne? No qere çarşembe de, heya. Tamam, ya. Heya, pîrê xo rê vajî. Melayk o a awa ke zern teder o, berdêne axuro de darde kerdêne ortê mal de, hîrê çarşemeyî tê dima a awe piziknêne mal ra, piziknêne zerê çêy ra. Hîrê çarşemeyî tê dima. Yanî qere çarşeme verên, wera dime hîrê çarşemeyî tê dima. Qa nika ma ke hesab kerd, yeno hatan 17ê Martî, a rozêk dar ber sono, yeno sizde, hawtemalo pîl. Yanî hawtemalo pîl ra di-hîrê roj dima qedîyêne. O rîtuel uza de qedîyêne. Pîrê xo rê vajî, Dar û ber hanî bîyê secde, o mesele kî vaze, o kî muhîm o. Gon, nika yon uza, hawtemalo pîl. Tamam. Hawtemalo, nika na roze guretêne, qirvan sare birnêne, na qere çarşeme, naza ra vatêne hawtemalo qiz. No hawtemalo qiz bî. 22 ra dime. Hoftemal hoca, mana ho çik o? Hoftemal? Yeno çi mana? Nika uzay ser o zaf teney, zaf teney, zaf meselo vanê. Nika hawt. Eke henî yo, mevaze. Tamam, devam bikerime. Ma uza, yanî hên, ma ke kotme uza, uza ra nêşîme vejîme. Tamam, tamam. Hele derg soyme. Pîyê xo rê vajî. Nara kî 22 ra dime kotêne hawtemalo pîl. Hatan 17ê hesabo kan ra, 17, hesabê ma ra 17, hesabê hukmatî ra hatan 30ê Martî. O heştî kî hawtemalo pîl bî. Hawtemalo pîl de kî vatêne ke dar ber yone sizde. Roza, vatêne roza Mihemedî ya. Vatêne Mihemed emso amo dîna, xatirê nurê dî ra, huzurmetîya nurê dî ra, dar û ber amo sizde. Ma kî xatirê a roze sano, milet a roze îbadet kerdêne, jêrêne vero, jêrêne sero, berbêne, duayî kerdêne. Yanî to ra se vaj bo, î pîlanê ma, î kamîlanê ma Heq zano ke îşte çim ra kêm nêbîyêne. Vanê ke zu dar seveta zu faqîru nêame secde. A mesele zonena? Nika vacaye. O kî zof, zof muhîm o yanî. Feqîrê şane xo rê malî ver de beno. Cêno, heqîbê xo, rizqê xo tede bîyo. Xo rê feqîr o, şane o, malî ver de ro. Rizqê xo yo gureto, pêleka xo dare ra dar ke, ma dare qara ağace vanê. Efendim? Se vanê? Qara? Qara ağace. Qara ağace. He. Pîrê xo rê vajî. Vatêne ke a qara ağace ra darde kerdo ke, yanî, muleçik, muleçik meoncîyê ci. Da xo rê rizqê xo yo. Tey çîyê werdene esta, nîyo? Yo? Çîyê werdene tede esto. Ya xo rê rind, te şane û feqîr û qayîndê çi esto? Nono, çîyê bîno. Ya xo rê toraqê xo yo, nonê xo yo, heve, toraqê esto, heve ronê xo werte de ro, êndî da ci. Yanî vato muleçik ci mekuyê dîye xo rê goto dare ra nîya darde kerdo. Dare ber ke yeno sizde, a qara ağace nîna sizde. Çira? Ê şane, yî feqîrî emanetê xo uza ra darde kerdo. Vato ez ki nika bêr sizde, zerar zîyan yeno na emanetê na feqîrî. Na pîrê mi, ma de emanet ke vatêne, awa deru vinetêne. Bavok vatêne, nîyo? Emanet ke vatêne, awa deru vinetêne. Yanî, van emanet rê bavok vatêne, bavok. Heya. No bavok kötü yo vatêne. Heya, heya. Heya. Pîrê xo rê vajî. Cekna, yanî o meselî ser o, o emanetî ser o, bavokî ser o, pîlê ma zaf barî bî. Heftemalo pîl yeno kamcî roze? Heftemalo pîlî kî hesabê ma ra yeno 17ê Martî, hesabê hukumatî ra yeno 30ê Martî. Nika taya vanê ke. Orte de hîrê roj este. Yanî di nî hesab ra gore. Nê, qa 17 hesabê ma ra. Ha, 17, tamam, tamam. 17 pîrê mi, 17. 13 roj este, ya. 13 rojî estê. Ya. Yanî hesabo newe ra yeno 30ê Martî. Ya. Nika taya vanê ke 9 Mart de dar ber yeno sizde, hên nîya. 9 Mart de dar ber nîno sizde. 9 Mart roza Îmam Elî ya, 30ê Martî kî roza Mehemedî ya. Ya. Mihemed amo ar, kilamanê Şax Hatayî de esta. Kilamanê Pîr Sultan de esto. Kilamanê ma Dêrsim de kî esto. Ha, sima rê vajî. Yanî kilamanê Dêrsim ra vajî. Kilama Sa Heyder de vajî, kilama Sa Heyder ra vajî to rê. Sa Heyder vano ke kilama xo de. Sosina mi, hawtemalo qiz de, ha, erê miradê min to bikero hawtemalo qiz de, hawtemalo pîl de dar û berê comerdî, bextê min to rê yeno sizde. Sa Heyder vato. Ya, qa na kilama Sa Heyder ya. Sa Heyder na kilama xo de hawtemalo pîl de vano, bextê min to rê dar ber yeno sizde. Nika îtîqatê ma heve ve heve kilamanê ma de nîya jê têla porî minuto ardo. Ya. Gereke ma biwanîme, gereke xebera ma ci ra bibo. Bextê xo kî merjîme, înkar mekerîme. Her çî kilame de esta. Esto, pîrê mi. Mi dîyo. Mi kilamanê Dêrsimî de, îtîqatê Dêrsimî nîya heve ve heve dîyo. Mi kitabu de kî dîyo. Tarîxê Tabîrî de mi dîyo. Yanî mi kitabê Mewlanayî de îtîqatê ma dîyo. Ya. Mi kitabê Muhîddînê Îbnî Arabî de îtîqatê ma dîyo. Mi kitabê Halacî Mansur de îtîqatê ma dîyo. Ya. Ez her qesa xo eve, yanî îspatî qesey kon. Ez îsê mi sîyaset, mîyaset, polîtîka, molîtîka de çin o. Ma kî to ra înam keme, kitabê to zof, zof muhîm o. Coka to ra gos dame. Estağfurullah, pîrê mi, lew no to dest a, o pîlênîya tî ya. Ti pîl a. Nika yê ma ewladê Kureşî, isterse anîya domano 10 serrî bo, isterse kokimê 80 serre bo, o tacê sarê ma o, kelema binê ninganê dîn ra o. Ma ewladê Kureşî hên zanîme. Allah Allah, Allah Allah. Ma ewladê Kureşî hên zanîme. Îtîqatê ma, ma pî û kalikanê xo ra hên dîyo. Pîrê ma amêne, lewe de domanê xo ardêne. Xona 10, 15 serrî bî, kalikê mi şêne lew nêne ey domanî dest a. Ya. Ma hên dîyo, bira, nika ez nêşkîn bextê xo berjî. Yanî coka îmî ke ez kî o îtîqat ser bîyane pîl. Azê Kureyşî yo tacê sarê min o xo rê, jûyo ke îtîqatê pî û kalikê xo rameno, jûyo ke bextê xo şa nêkeno, raya xo rê wayîr o, îtîqatê xo rê wayîr o, o tacê sarê min o, ez tozê binê ninganê dîyena. Ama jûyo ke xo rê bextê xo keno şa, îtîqatê xo rê xayînîye, bêbextîye keno, Heqî kî ma ra dûr fîyo. Allah Allah. Kadir Hoca, ti va ke Karaağaç, Qemerê Barîye vato ke Qirajere, hem vajîno, Qirajere. Ema bo, de ma de Karaağaç vatene, doğru ya, belkî, yanî Qirajere, mi nêhesno, nika nêşkîn vajî. Doğru ya, belkî hetê dîn de hênî vato yanî. Hetê Erzingan de tayê çî vurîno, mi rê hên yeno. Nê, nê, hetê Erzingan de nêvurîno. Hetê Mamekîye de vurîya. Hetê Mamekîye de sima pêro vurîyo. To xêr nêverdo tede. Ama tu va ke çime Dersim ya, em mevaze. Ma çime Dersim o, çime Qizilbel o ha. Tamam, peki abi. Peki. Nika kilama o vaze ya zof, olvozî ra zof çî pers kene, not rusnene, malumat dano falan ama kes qusur de nîya medero ya. Valla waxt nêmendo ama programa bîn de Kadir Xoce cewabê sima dano muhakkak. Pîrê mi hîmet ke. Allah Allah. Nika ez, ewê kî ma şime, suka Bochumî ta, Almanya de Yaşar Kayayî xêr bidekerîyo. Wekî azê Kurêşo hîmetê xo hazir nazir bo. Va ke, Qedir Xoce tayîne va ke kilama Sey Qajî vaze, mi va bawo, ez nika nêşkîn rîyê xo şa kerî. Sey Qajî Estağfurullah. Mêravê şaîran o, o şaîrê şaîran o, pîrê pîlan o. Ez nika huzimê kilamanê î mordemanê henênu nêşkîn vejî. Ez ke ca Tu şikina, şikina ama hem vana işte. Kilamanê dîn de xelet de biverdî, Heq bo ke sermayîn da nêşkîn qarşîyê sima de qesey bikirî. Estağfurullah. O coka mi ke bêzar kerd, hîmetê pîrê xo Kurêş ra, yanî xunde ke zerrê mi ra ama ez xo rê kilamanê xo von. Kerem ke. No bêkesê Dêrsimî we be sewda to nêçar mendo. Dîna bîya tarî mi ser o ne sodir o ne san o. Kemera huske bîya balîşna mi cayê mi hardo şawo. Tira xunde dûr remena zalim bêbextî peynî meke dê bê, dê bê, dê bê, dê bê. Tira xunde dûr remena zalim bêbextî peynî meke dê bê, dê bê. Serê san ra şîyane verê çêverî asme bîya nêwîye. Hesreta to mi rê zor kerdo, zerrê mi vêseno kono zar û jîvîye. Derdê to ra vêsono jê çilanê sewayênîye. Tira xunde dûr remena zalim bêbextî peynî meke dê bê, dê bê, dê bê, dê bê. Tira xunde dûr remena zalim bêbextî peynî meke dê bê, ax dê bê. Bê sultanê mi cemalê to mi rê cemalê pîrê mi welî yo. Roza ke to nêvênê wa roze mi ser o ax ting û tarî yo. Çerxê zalmê felekî ma ser o xirab fetelîyo. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê dê, dê dê, dê dê, dê dê. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê dê, ax dê dê. Mi silê xo guretî şîyane verê teberkanê pîrî. Reza û minete kerde, mi vat salam nêkerê xo vîrî. Na mineta mi berde pîrê mi rê melekê serê sidirî. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê dê, ax dê dê, dê dê, dê dê. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê dê, dê dê. Heqo ti zana zerrê mi vêso pêso ax jê nina serê sajî. Ti ke kerem kerê bêrê vera to yon eve qirvano nêyajî. Qedir xo ze vana wendî wez nêzana halê xo yê nê tarî pîyê xo ra çitur vajî. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê bê, ax dê bê, dê bê, dê bê. Tira xundê curremena zalim bêbextênî meke dê bê, dê bê. Ya zê pîrê mi bo. Wes û war be. Lew non to dest a, pîrê mi. Estağfurullah, Haq dest a. Hoca, 82 dakika ma verde ra. Ya, ma jêde ve jêde qesey kerd ama çor teney mesele ser o ma vinet. Xeylê çi menda programa bîn de, î meseleyî kî qesey keme. Îtîqatê Kirmancîye golo bê bin o. Ya. Zonê Kirmancîye golo bê bin o. Gereke ti azneyî bizanê ke tede azneyî bikerê. To ke nêzana tede xenekîna. Tabi, ya. Allah Allah. Berxudar ve, mi to tene qefelne, qusur dinya mede. Qusur nêdo, lew non to dest a, to şeref da mi, tacê sarê min a, ez xizmetkarê çêverê Kurêşî yane. Allah Allah, Haq rajî bo. Nîyadoxê delal, sima ra kî Haq rajî bo. Sima xeylê gos de, xeylê nîyade. Ma devam keme. Kadir Xoceyî de onca mesele bîn qesey keme. Ewro eve kirmanckî ma qesey kerd ama programa bîn de tirkî her çi keme dest. Henî yo hoca? Eyvallah, jûyo ke ma gos dano, jûyo ke şêr keno, zamet do hata na waxt, programê ma ca nêverdo, qayt kerdo, Heq dîn ra kî rajî bo. Wes û war bê, bimanê weşîye de. Xizir kemerê Duzginî, xortê Kurêşî, horîya Kurêşî, alvazê qomê Kirmancîya ma bo, dîna rê, ma rê, qomê Kirmancîye rê weşîye biyaro, haştîye biyaro, rindîye biyaro, na xirabe orte ra wedaro, çêverê xeyrî ma û hometa ma ser o rakero. Allah Allah, Allah Allah. Pêroyîne ra van Haq retîye bido, bimanê weşîye de. Bimanê weşîye de.